Bueno, buenas noches, estimados amigos. Estamos acá en el sexto ciclo de Travesías Poéticas. Esta actividad que ya comenzamos hace varios años, 7, 8 años, que consiste en un intercambio cultural poético entre Francia y Argentina. Ya estamos acá en la editorial Harmattan, como ustedes pueden ver, están todos los libros. Esta editorial ha publicado el libro Travesías Poéticas, Poetas Argentinos de Hoy, en el cual muchos de ustedes figuran. Y hoy estamos aquí para presentar 2 libros y 2 poetas que pasarán a leer sus extractos. Está el libro de nuestra amiga Catherine Jarret, La Mémoire Nue, de la edición Unicité, y el libro Poétique de l'Ombre, Poética de la Sombra, edición L'Harmattan, colección Poetas de 5 continentes. Entonces ahora los voy a dejar con nuestros amigos poetas Catherine y Philippe. Les deseo buena velada y hablamos luego al final de la lectura. Je suis venue, l'ai appelée. Elle a marché dans son sourire, elle est tombée. Torsion à l'ouest, comme un arbre. Moi je suis. Visage de glaise trempé, l'enfant étrange, né d'une caverne, d'une louve grande et d'un homme qui me veut déjà retenir. Je regarde la louve, le père, c'est moi qui les unis. À mon ombre s'illuminera la caverne, y pousseront des arbres, si haut sera le ciel. Je serai louve blanche, et ensemble iront l'amble, moi et la mère étoile, ma grande louve mère, et les saisons viendront. Certains loups périront, père m'aimera toujours, mère souffrira un peu. La glaise aura coulé. J'aurai pris mon visage de fille, puis de femme, louve racée et pure, danseuse des cavernes. Fluide, un vent passe, mes fleurs s'insinuent. Qui es-tu? Ruisseau d'air qui vient caresser mes frontières, ricochet de gravillons impondérables, touffe d'étoiles qui tout à coup prend forme. Nuit dans la chambre, chambre réduite à un lit, rire caché sous une main, lit bateau sur houle de nuée. Casser le souffle, voiler le bras, le songe rouge a inventé la forme froide, le mâle bleu vient laper le rouge, hideux, boursouflés se tordent des serpents, les rumeurs envahissent le monde, monde réduit du trou où ploie le bras voilé dans la fournaise. Je tends la main, c'est toi qui tends la main, blanche, maigre, ta main, ma main, mon bras, ton corps, le mien. Où suis-je? C'est toi, toi qui parles par mes dents, fluide filet glissant, même voix, même corps, sans aspérité de blanc également. Une forme à la mienne se substitue, une chemise ample vole. Je te vois, je t'entends, je ne peux que me taire. Où suis-je? Qui suis-je? Logés comme des balles tes mots dans ma bouche, clapotis résolu dans sa définition aveugle. Mots délogés de leur matière, de leurs sabots, de sens, babil, de mer. Sabots du soir, déprogrammés et meurtriers, coulent
sur les roches, ô Babil, coule, sans appropriation de temps, désormais éternel. Tout toujours à refaire, et l'espoir si énorme. Mot babiole, verbe clair, collier de lune dépareillé, qu'un souffle pâle fait s'envoler. Bulles irrattrapables. Orbe des bras qui s'ouvrent, se tendent, tes bras. Un sourire de lumière, ton sourire. Bulle, larme qui me déborde, bulle balle dans mon ventre, dans ma chair, dans le nid de mes paumes, tous les désirs tremblés, croisés. Vers, un clic, une pluie fraîche. Sur mon regard, je respire ton regard. Babil, mangé de moi, avec avidité, le temps, ton temps, est épopée de vent. Dans le village, c'est la fête. Tu as fait encore dans ta couche? L'enfant porte un collier de graines et la mère 2 seins gonflés. Au lit, au lit! Il fusait l'ordre à la femme aux jambes coupées. Au lit, à la vie, à la mort. Et chier, dans le lit, dans le lit. Un sac fera l'affaire, ne vous en faites pas. Au lit, au lit. La mère consignée a des paupières lac bleu. Combien de temps ici? Encore, combien? Les paupières s'écartent, le gouffret devant elle. Comment? Où aller faire? Faire chose suprême. Combien de temps encore à être condamné à chier dans un lit blanc, dans une chambre brune? Nue ma mère sur le chemin, crispant des doigts, ne les lâchant, à droite, à gauche. Nue ma mère, cheveux tirés, et te perdant dans un regard, nez cassé sur le sol réverbère de la nuit. Nue ma mère, abandonnée du coursier blanc, dans l'effarouchement où jamais n'aurait supporté d'être. Nue ma mère, bégayant dans l'espace, nue ma mère, dans la colère, dans la question, dans le désir de fuite, ton aube, ta promenade, ton crépuscule, éternel, est repris d'un motif à jamais sur la tapisserie brodée, ad mortem aux couleurs figées. Nue ma mère, traçant l'idée, têtue comme ânesse au pré, l'idée se meurt, l'idée renaît comme à alléger. Nue ma mère sur ce chemin, avide de retenir le mouvement même. Bruit d'herbe, bruit de pages frôlées. Nue ma mère, allant au bout. Le bout, un point, une lueur. Nue ma mère, point de mémoire. Se concentrer sur quelque chose. Une fillette, par exemple. Une fillette à longs cheveux. Des cheveux comme un toboggan à brosser du soir au matin. C'est l'enfance en robe blanche, tous ses cheveux lisses et épars, oubliés sur les soies épaisses. Un homme au loin ronfle et se tord, mais l'enfant en son fort demeure. L'homme tousse, le moustique glapit, et l'air lourd qui ne passe pas. Son rire parfois sonnait comme une pièce et trébuchait. Et là-bas, l'homme dormait, rêvait qu'elle oubliait le mal terrible et le père effaré, portant sa femme à longs cheveux sur son dos cassé de vieil homme. Je marche cette terre comme un tapis, à petite foulée, ou bien paresseusement, mais inlassablement. Je
je marche et racle, et de mes pieds soulève, et de mes mains asperge, terre sur terre, sable sur sable, fluide, épaisse, argileuse, charbonneuse et semée de copeaux, coquilles vides, coquilles pleines, d'osselets et de vieux squelettes. Toujours dans mes mains, tu coules, terre. Et comme un chien, je creuse et cherche le trésor du laboureur, le diamant du joaillier, la brindille boomerang. Je guette, espère. Un miracle léger, une forme perdue, un peu de toi qui part, un peu de nous, un peu de temps. Et je trace en toi des sillons et des fosses, sème des graines, rêve d'arbres puissants, arbres comme poèmes, irradiants vers les terres. Mais parfois, terre ancienne, je te lis dans la pierre, rouille, massive, obus, casque, bastion, ample robe de bure et capuchon de brume. Je te sens glaise et roc. Je te lis au-delà d'une cour et sans l'ombre d'un arbre, mais ils sont tous en toi. Le soleil est couchant, l'autoroute se tait, un mamelon flamboie, une poule qui traîne, tour de guet ou donjon, fort ferme de 1000 ans, église, basilique. Pierre, terre levée, amour-pierre tout mêlé, pierre où porter les paumes, terre-pierre à embrasser, presser, serrer longtemps pour les siècles des siècles, et arrêter le temps, laisser jaillir les larmes. Du puits à l'eau très fraîche où trempaient mes cheveux, courait, courait l'enfance, par les chambres sans murs, sonnait l'écho de ses pas dans le noir, sur les dalles blanches des manoirs, engouffrant le trot des chevaux, trempés d'un orage imprévu. Ta robe était longue, petite fille, et tes mains douces à s'essuyer sous leurs naseaux grondants et rassurés. Le chat t'observait de loin et parfois se roulait sur la terre, dégoûtant de tes bottillons lacés. Terre rouge et pierre de haut lignage, cheval bondissant dans les nues. Terre qui te plie comme une langue, ondoie, digère, intègre. Terre mangeuse et géante et chaude de nos sangs. La nuit ne tombe pas, elle monte au cri du rebelle, baignant sa voix dans le cours stellaire de la révolte. Les mots brûlent parmi les minuits, éclairent les seuils entre réel et réalité. Sur l'heure de liberté, la nuit lève de toute son ivresse la coupe de l'inaltérable, au chant d'aurore d'autres mondes. Chaque voix étouffée arrache à la poussière des mots la lettre d'une histoire des profondeurs. Elle parle le sens de la déflagration des leurs sous la joie des levants fédérés. La nuit, nue, sous la blancheur ascendentielle du rêve, est debout sur l'instant fragile de son devenir devant l'aube. Les réfugiants. Il est sur terre d'exil une nuit criblée d'éternité, où la pensée de ce que l'on quitte commence le siège de l'irrêvé. Par le chemin du refuge, tout respire le silence, cherche le sens de l'imprononçable. La voix se blesse sur chaque regard croisé dans la cause de compassion. Depuis l'inaccessible entrée en soi-même, l'autre rive, ici, devient clôture de lointain,
dressés sur les eaux. Sous le nom des choses familières court le leurre de l'acquis, tandis que la présence incline au large. Le visage aimé n'ose plus tendre son cadeau d'innocence à la mémoire qui fuit. La complicité s'arrache au miroir des plis qui l'ont vu naître. Au seuil du départ, s'enracinent les clartés du pays intérieur. Qui partage cette brûlure de l'inoublié sous chaque pas qui dépasse? Incident voyageur. Un incident voyageur traduit sur la voie ce naufrage de solitude d'où s'écoule lentement la lumière aveuglante d'un autre jour. On racontera plus tard qu'il se mit à neiger sur l'aube, un large blanc conscience, telle une vision sans visibilité pour le commun mortel. Le regard d'un cerf le long du rail pénètre l'étendue de silence des patients voyageurs. Il survient au vivant un instant de mer immuable, par où l'éternité entrera en sa soif. Sur le front des choses, à leur ouvert, en leur fond, nos corps de tous les cris du monde, nos sangs aux arènes du baiser, nos chairs d'écriture, debout sur la violence. Nous serons au-delà, dans la nuit bouleversée des étendues. Nous viendrons à cette présence du pays radical de la brûlure, pour la clarté infranchie de l'infini à nous. Par ce qui rompt les chaînes, ouvre le verbe à ses éclats, enlace l'humble et connaît l'irrêvé, pénètre l'insoumis. Alerter les ombres. Alerter les ombres. Sous l'incendie des mots ne passe plus la part du cri. Dans les ruines, ils ont dressé la table des conférences et remis la terreur en ordre. L'inconnu que l'on porte là en terre, au milieu des résolutions, est rendu à son nom de détresse. Alerter les ombres. Au fil des cibles, entre les vagues de ténèbres, l'épée de raison tranche les ailes d'ange. Le devenir humain a le fond des yeux rouges, renversés sur les mines. Rien ne lève plus qu'à hauteur des linceuls, à mesure de l'histoire. Alerter les ombres. Le réel dit: je suis ce mort civil de l'intérieur des morts. Je suis ce présent détourné de son temps. J'erre parmi les captivités humanitaires du sens rebelle. Je suis ce cliché suspendu au-dessus des photos. Mon visage est marqué de l'invisage mondial des bourreaux. Alerter les ombres. Alerter les ombres de la fragilité des lumières au théâtre de guerre. Quelle est cette vérité qui est restée là, au balcon de l'insoutenable? Bueno, entonces agradezco a Catherine Jarret y a Philippe Tancelin
su participación en este sexto ciclo Travesías Poéticas. Aprovecho para mandar un saludo a Millú, a Elena, a José Emilio y a Luis Calvo, que están ahí, y a todos los amigos que están en la sala de la Alianza Francesa de Buenos Aires. Las poesías que han sido leídas por Catherine y Philippe están traducidas, como ustedes han visto en el vídeo en español, pero les vamos a mandar el archivo a quien desee de todas estas poesías traducidas. Les doy la palabra ahora a Catherine y Philippe para que manden un saludo y les digo hasta las próximas Travesías Poéticas. Je peux dire qu'en français, que je suis ravie de vous rencontrer grâce à ces traversées poétiques qui donnent le désir de pouvoir franchir les airs, les océans et puis de se retrouver en chair et en os un jour. Et voilà. Merci à vous de nous avoir écoutés, regardés, lus. Grâce à José Muchnik, qui est le grand animateur de ces traversées poétiques, C'est vrai. dont la vocation principale finalement, c'est à la fois de permettre la rencontre, mais surtout d'abattre tous les murs matériels et immatériels entre les hommes et ainsi de peut-être percer définitivement les frontières qui encore séparent une partie des mondes. Oui. Espero Millú o Elena pueden traducir lo que acaba de decir Catherine y Philippe. Muchas gracias a todos. Hasta la próxima. Merci à Hiro et merci à Bonita. Merci à tous.